Nos por bai drenta den e kapítulo ocho aki. Laga nos hasi un palabra di orashon atrobe pa Dios por pone na mi mente lokualnan ku mi a studia i asina ei duna mi tambe sabiduria pa present'é den un forma komprendibel pa kada persona. Oke, nos resa. Tata di amor, den momento ku Señor nos ta drenta e kapítulo ocho, Señor tur lokual ku mi a studia, Komprondé i lokual ku ainda no a ta kla den mi mente, abo ponele Tata atraves di bo Spiritu Santu luminá mi mente pa asina, Señor, mi por presentá esaki den un forma kla, abo atraves di mi, hasiendo esaki komprendibel pa mi mes i pa tur sobrá ku ta skucha. Awe, Señor, mi ta konfia i dependé riba bo, ku abo ta esun ku por hasi esaki, i no ami. Tambe, Señor, tur e rumannan ku ta skucha i esnan ku lo bai drenta tambe, ku tur lokual ku nos ta bai studia awe, ku e por tuma ayudo pa kada ken ku subi, Señor, por wòrdu fortalesé, por wòrdu, por por krese i por hala mas serka di Bo i por tene mas duru na Bo, sigur awor ku nos ta drentando i nos ta aserká tambe e parti final di historia di e mundu aki. Danki, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, bueno, nos ta bai kue awoki e kapitulo ocho. Ok, kaminda nos ta bai wak e e parti hopi importante. So Lutero awo, e ta bisa tambe Martin Lutero dilanti di e korte. Ok, e gran reformadó aki, mi ruman stimá, nos ta pinta studio di dje aleman, ok. Di Inglatera akinan a kuminsá den siglo dieseis bou di e liderazgo di Martin Lutero. Meskos importante e Reformashon Suisa a kuminsá na e mesun tempu bou di e liderazgo tambe di Ulrich Zwingli, kual nos ta bai trata tambe di dje. Stay tuned. Nos ta bay touch Zwingli tambe, no ta un kico ta, tambe ta hopi les nos ta bay saca for dje. Ok, el a nance eigenlijk, esta Lutero, sorry, Zwingli a nance djis algun siman despues di Lutero. Ok, Zwingli a para firme manera un baranca na fabor di e Bijbel, meimei di un furia di oposicion. Aki ta sigui e historia e ora ei di un hòmber ku no ke komprometé. I kiko a pasa komo resultado? Nos ta wak tambe segun ku e mundu ta poniendo un fin na e Reformashon Protestant, Dios ta yamando pa protestantnan berdadero, hòmber i muhénan, oké, pa lanta riba i pa laga e mundu sa ku e Reforma Protestant no a kaba. Mihó bisa, e ta bai finalisá ora ku Hesus sera aprobashon. Dus te ainda nan, e mundu, e e e sistema papal huntu ku su yunan, ta nan a buta un para na e protestant, na e protestantismo, pero nos awe sí tin ku sigui kuné. Oké, dus manera nos a bisa kaba den e kapítulonan anterior, Ok, mi ta djis chep un tiki atrobe, ah, di, di un te ku ocho mi nos ta bin ta deal, i nos ta bai wak un tiki mas dje serka. Ok, no ta djis un historia, skucha bon awe, no ta djis un historia ku a sosodé den pasado, pero e ta mustra nos tambe kiko lo bai sosodé den e último tempunan aki, esta e eventonan ku ta kana bai hiba na e lei dominikal. Pues asina e binida di Hesus por bira un realidat. Wak, e yu, manera ta bisa bo den Mateo bintikuater, e, e, e ta bisa ku tur esakinan ta e siñalnan, ta prinsipionan di doló di parto. Pero kòrda bon, e muhé tin ku haña yu. Oke, e dolónan t'ei, dolónan ta intensifiká, pero e yu un dado momento tin ku sali. Den e kuadro aki, E Yu aki, Cristo Hesus, tin cu sali, e e tin cu bini un dado momento. Dus segun e dolornan ta intensifica, mi rumannan stimá, ta nifica cu Hesus un ora pa otro, nos no sa e fecha, pero un ora pa otro, mescos cu e mama no sa e fecha, dokter ta bisa aki un siman. bo ta bo ta duna lus, pero por resultá ku ta aki 2 siman bo ta duna lus. Por ta, bo ta resultá ku ta aki un siman i mei, òf promé ku siman i mes, awa ta kibra i finalmente bo ta yaba na kareda pasombra bo tin ku duna lus. E ta bini un ora onverwacht, ku doló, ku masha gritamentu, ku wowo ta yena ku awa, pero al final, ora ku e yu nase, e mama tin den su skochi, den su brasa, i e mama ta e mama di mas felis ku tin, ora ku e por brasa su yu i sunch'e. I den kaso ku nos tambe, ora ku nos bai pasa den e momentonan pèrtá di e mundu aki, kisas ku doló, kisas no, ku doló, ok, ku tristesa, awa na wowo, pero ora ku nos wak i mira Hesus bini riba e nubianan di shelu, ku multitut di angelnan i ku zonido di tròmpèt, manera ta bisa Pablo ta pone, ora ku nos mira esei, nos wowonan ta bira kontentu, nos ta smile djaki te Tokio, pasombra e Señor ku nos a spera riba dje a bin den su gloria, manera el a primintí, manera ta bisa Dios no por gaña, esun ku a primintí ta fiel. Dus e ta bin bèk. E lo bolbe sigur, pero promé ku esei, e tempu di doló di parto mas intenso ta bin. Ok? Dus laga nos bolbe bai un ratu. Segun nos ta wak e manera nos pone riba pantaya. Ok? Nos ta kore awor, nos a kaba kue. Ok, mi pasa lihé den dje pa bo mira nan, nan ta djis riba screen. Mi no tin nodi di bai menshoná nan, m'a kaba esei awor. Ok? Dus, e promé 8 kapítulonan, nos ta mira akinan. Ok? Ta un tipo di eksperensia di pueblo di Dios den e último dianan aki, debí ku loke a pasa den pasado ta bai ripití den e tempu final. Unda nos ta bai, òf mihó bisa, unda nos ta den e lus di e promé 8 kapítulo. Mi ta bai un tiki mas deep aki, awor mi djis touch superfisial, pero awor aki nos ta bai un tiki mas profundo. Laga nos wak riba screen, ok? I nos ta mira kapítulo 1, nos ta bai pone tiki tiki, bo ta bai wak e ta bini, ok? Wak riba screen, wak riba screen, wak riba screen, wak riba screen. Ok. Awor, mi djis para aki na un ratu. Anto, segun nos bai hasi e konekshon. Ok? Manera nos a bisa kaba awor, nos ta bibando den e promé di 2, eksperensia di e promé parti di eksperensia di e di 2 i parti di eksperensia di e di 3. Nos ta bibando awor. Ok? So, nos ta den un tempu di skuridat, manera mi a splika kaba, pero numa e tin ku bira mas skur ainda. Segun ku e kaimentu di fe, hende ta desviá for di e bèrdat i join ku e sistema aki, e ta haña su forsa i e ora ei e su herida mortal ta sera. Anto den e kaso aki e ta drenta den su mediodia, den su mèrdia, den su peak di bria mas tantu i e mundu, e kristiannan ta drenta den e era di skuridat. Dus nos era di skuridat ta e ora ku e ta bria mas kla, pero kaminda Dios bai manda e un di e 7 último plaganan pa paga su brio i finalmente nos ku ta fiel lo bai resaltá e ora ei finalmente. Dus nos ta den e parti number 3 aki, e era di skuridat spiritual, plus nos tin e rasgonan di kapítulo 1 i kapítulo 2 huntu den e parti number 3 aki. Mi ta spera ku ta duidelijk ku nos komprondé, nos ta hasiendo komparashon pa wak unda nos ta segun historia profétiko, segun historia di pasado tambe. Ok, wak. Dus, pone bo mes un ratu na kapítulo 3, kaminda nos ta. Ok? Nos ta den e era di skuridat spiritual, ainda no kompletamente skur, pero nos ta den. Ok, wak. Awor, ku esei na mente. E rason di kon nos ta konfirmá esei ta, anochi, ku nos ta nèt na kapítulo 3, òf kisas, mihó bisa, entre kapítulo 2 i 3, ta debí ku, por ehèmpel, nos ta mira i lesa ku tin masakrenan grandi, ok? ta tuma lugá den Oriente, i tambe nos ta sinti, nos ta mira hopi lugánan manera Rusia, partinan di Afrika, otro lugánan den den leu fenosi tambe, kaminda kristiannan ta wòrdu matá, i nos ta mira tambe na televishon tambe kon nos ta skucha hòmbernan di influensia ku ta bisa ku hey, nos a yega na un ripitishon di persekushon kristian den e promé siglo, i tambe nan ta bisa ku e persekushon di e di dos di nos tempu aktual eigenlijk ta pió ku esun di e promé siglo. Oke, un beki nos ta bai mir'é riba pantaya. Lei wak ku mi tin e. Oke, sí, nos tin e akinan tambe. Dus nos ta kòrda den e e e añanan aki, aña 248 pa 305, bo tin e emperador tambe Dioclet, sí, Diocletiano, laat me pone yam'é asina, a mark the final widespread persecution of Christians in the Roman Empire. Ok, anto te ora ku el a yega na aña 303 nei, den e karedanan ei, more strictly enforcing adherence to the tradition religious practice of Rome in conjunction with the imperial cult. Christians were executed under the authority of the imperial edict. Anto wak, te abou, el a bisa, over 20,000 Christians are thought to have died during Diocletian's reign. Ok, dus e ta bisa ku nan 20.000, mas o menos 20.000 kristian a muri den e tempu di e emperador aki, Diocletiano aki, su reinado. Ok? Pero, wak awo, den mas den nos tempu. Wak kiko e ta bisa akinan. Segun nos ta bai, e ta bisa den e notisia aki, Charisma News, e ta bisa "Convert or face the sword", sword, sorry. Dus, kombertí òf enfrentá e spada. Iraqi Christian recalls ISIS deadly deadline. Ok, dus nos a kòrda konta hopi kristian a muri pa kousa di nan fe den e paisnan ei. E ta bisa the new exodus, e éxodo nobo, kristiannan flee ISIS in the Middle East. Ok, sigui wak, no sigui wak. E ta bisa 60 million people fleeing chaotic lands. UN say, dus United Nations ta bisa. Ok, kuantu? 60 mion. Awor nos a resa 20 over 20,000, pero 20,000 mi ta hopi kristian, mi ruman. Anto aki, awor nos resa den The New York Times, 60 mion hende ta hui eigenlijk pa nan bida. Kiko mas? E ta bisa ku nan church has more martyrs today than in first centuries, say Pope Francis. Ke men di, nos mira ku nan e ta bisa, hey, e rate ta subiendo. Ok? Iglesia ta bisa ku rate ta subiendo mas ku promé siglo. Anto aki nan ta bisa brutal rise in persecution of Christians around the world forecast in new report. Wak, nos aki na Hulanda, òf na Kòrsou, Aruba, Boneiru, nos no tin un eigenlijk un matamentu di kristian. Nos no konosé koi, nos no biba koi, nos no konosé koi. E koi ta manera nos skucha, nos manera, ja, ok. Paso nos no ta bibando. Nos ta sali pa iglesia trankil riba sabat, riba djarason anochi, djadumingu anochi, trankil gewoon, buta kampaña pafó, tent pafó. Dus nos no ta enfrentando persekushon. Pero, sin embargo, den e mesun mundu aki, na mesun momento aki, tin kristian ta muri pa kousa di nan fe. Tin kristian no por bai iglesia abiertamente manera mi ami ku bo ta bai. Ei na China, bo no por menshoná kuenta Jesus, ku di Medio Oriente, i na China tampoko. Mira, dus koi tin kaminda ku djis menshoná Jesus, bo nan ta mata bo. Ta kòrda wak fo'i kabes, mi tin bai wak di nobo, si ta den parti di Korea mi kier sa, segun mi tin un parti di Korea tambe, kaminda bo tin tin kuenta di kristian. Mir'é, dus nos tin e bon akinan mi ruman, ta p'esei nos no ta mir'é, pero e ta e ta pasando. Anto wak ta bisa, Church has more martyrs today than in the first century. Nos ta mir'é, e ta ripití. Akinan ta bis'é na 2016, akinan tambe 27 di desèmber, ok, mesun fecha. Dus nos ta mirando e akinan, mi ruman. E ta duidelijk pa nos ku nos ta yega na un ripitishon, ok, di e persekushon di e promé siglo. Anke, p'esei nos ta bisa e kapítulo 2 i 3 nos ta den dje, aunke nos mes no a pasa den dje, Pero ta pasando si aki aya den e mundu ku nos ta bibando aden aki. Ok, dus awo, mirando e informenan notisial aki, nos ta mira ku nos ta den ripitishon. Laga nos bole wak e riba pantaya kinanan. Dus nos ta den un ripitishon. Laga mi kue butenan rápido. Ok, wak e awo. Dus, ora bo wak, kisas un tiki chikí pa nos wowonan. Ok, next time mi ta hasi un tiki mas grandi. Ok. Pero nos ta mira e promé hòki pretu kaminda mas skibi Cestio, emperador Cestio i Tito, ok, rechasando e lei i bèrdat, e kaimentu for di fe, ok, e ta representá e tempu ei, persiguishon di kristiannan den e último tempu, kapítulo 2 ta di link ku e kapítulo aki, pasobra ta ripití den nos tempu. Edikto Milan, Capítulo 3 ta representá kiko? E lei dominikal ku nos ta bai drenta un beki den dje. Ok, e waldensenan, capítulo 4, ke ta representá pa nos den e tempu aki? Ok, evangelisando den un forma tapá, den un forma undercover, bibando den e kampo. A mir'é? Kompletamente den e kampo. Nan ta bisa John Wyclef ta ripití su mes den nos tempu, ok, den un forma di evangelisá públikamente, ok, esnan ku no ta ku no ta wòrdu ku no ta muri den e parti ei ku ku nos bisa komo martir. Pero den e parti di kapítulo 6 ku ta bai ripití tambe, einan nos ta mira iglesia i estado 100% matando algun hendenan pa kousa di nan fe, segun ku e lei dominikal ta bira mas intenso. Pasobra wak, e lei dominikal, nan a pone asina aki, e tin fasenan den dje. Dus no ta manera e lei dominikal bin, rap persekushon ta bin mesora. No, e tin fasenan den dje. Bo por studia den e buki di Eventos de los Últimos Días tambe, asta tin un sita kaminda hermano White ta bisa, No, no, no buska persekushon promé ku tempu. Dikon? Anto e ta asta rekomendá den e promé fase di lei dominikal e ta bisa us'é sabí. Oke, dus no bai hasi hopi kos. P'esei den e kapítulo 4 di di e waldensenan nan tabata prepará e tereno. Oke, nan tabata sembra e simia. Pero despues, den e capítulo 5, John Wyclef a hacié den un forma público. Ok? Dus e tin e fasenan, fasenan te ora bo drenta caminda morto mes ta bay cay, martirio ta bay bin. Anto esey ta e parti di capítulo 6 cu nos a studia di Hos en Jerome, esnan cu si ta muri como martirio pa causa di nan fe. Ok, capítulo 7, seyamento. E último yamada, kiko? E gritu duru. Nos ta kòrda kon Martin Lutero su eskritonan a bai viral, ok, asina e lus aki ta bai viral, Revelashon 18, versíkulo 4. Dus nos ta mirando e paralèlnan, e linknan kon nos ta mira final final kon e kòki ta bai kaba. Para dilanti, capítulo 8, segun Lutero mester a para dilanti, mesun co cu Hesus tambe, para dilanti di estado cu iglesia, Pilato cu iglesia, ha? Martin Lutero tambe mesun cos, asina nos tambe tin cu para dilanti di e cortenan aki y testifica pa nos fe. Dus bo a mir'ele? kapítulo 1 te ku 8, kon e ta ripití su mes den nos tempu. Anto p'esei, mi ruman stimá, hopi importante e buki ku nos ta studiando aki. Dus no no tum'é komo djis un seminario, no tum'é ku ai nos ta djis ta den un seminario mas. No, tum'é komo e seminario di preparashon. Ok, esei ta e doel ku ATS Ministry tin, prepará hende pa topa ku Hesus. Ta mir'é? Lukas unu, versíkulo 17. Esei ta nos lema. Lukas unu, skibié riba bo papel, Lukas kapítulo unu i vèrs 17. Esei ta e lema di ATS. Dikon? Huntu ku Revelashon 14, seis te ku 12, ok, huntu ku Mateo 28, 19 i 20, pero e focus ta riba unu di Lukas un 17, pasobra huntu ku e e mensahe tresangel i reforma pro salú, dikon tur ta inkluí den Lukas un 17, ora ku Juan i nos tambe awe ku mester ta e Juannan berdadero, moderno, awe ku tin ku prepará hende bon prepará p'e binida di Hesus. Nan mir'é? Dus ta p'esei nos ta studiando Conflicto de los Siglos. No ta gewoon djis pa studia pa pa sa pa hou hende bezig, pa entertain. No, nos no tin tempu pa entertain, nos tin tempu pa prepará hende pa e e e laga bisa pa Hesus su bini. Laga mi djis bisa algo promé ku mi sigui, ok? Wak. Segun nos ta bai drenta sèptèmber, stay tuned, pasobra nos ta bai tin huntu ku e temanan aki, nos ta bai tin dos dia, ta kere despues Jennifer mes ta bai menshoné, nos ta bai tin dos dia kaminda nos lo bai focus riba e spiritual warfare, ok, e guera spiritual, ok, e mundu invisibel ku nos ta bai kana kuné tambe huntu ku e kapitulonan aki di Conflicto de los Siglos, ok. Dus stay tuned p'esei, nos deseo ta pa prepara e pueblo aki bon prepara, ok. Dus stay tuned, Jennifer ta bai duna mas detayes di esei. Ok, dus awor biniendo bek, dus kiko a pasa den kapitulo 3 pa stòp e persekushon ku ta tumando lugá? Kiko a pasa atrobe den kapitulo 3 pa stòp e persekushon? A bin kiko? E Edikto di Milan. A mir'é? Wak e ta bisa, The Edict of Milan came out of a two men, Emperors Constantine and Licinius. E ta bisa submitting meeting in the northern Italy city of Milan in January 313. Dus, el a bin dor di dos hòmber, Constantino i Licinius, i nan a nan a bisa tene e reunion aya na e parti nort di Italia den e siudat Milan na Januari den e aña 313. Ok, anto den e parti hela ta bisa bo den e dicto di Milan, ok, tabata ta rekerí e ora ei un siguridat, un garantia di, nan bisa, libertat religioso kompleto na kristiannan, setting them on a par with those who follow other religion, i buta nan e ora ei riba e mes un página, riba e mesun liña ku e otro religionnan ku tabata tin rònt rònt di nan. It marks the Romans Empire final abandonment of the policies of persecution of Christians, the age of the martyrs was at an end. Ke men wak? Segun anto nos a studi'é den kapítulo 3 i kapítulo 4, ne vooral e 4, ora ku e waldensenan a bisa wak, Nos ta preferá eigenlijk e persekushon. Nos ta preferá e persekushon ora ku nos wak e pone den un weegskaal. E persekushon ta mihó pa nos den e tempu gewoon ora ku tur kos ta kukenei, ku nos ta friu, mihó bisa, ku nos ta ninga e fe. Dus mihó persekushon pa nos keda para duru den e mensahe. Oke, pero oke. E Constantino i Licinius a bini finalmente pone e religionnan den e mes un malchi. Mir'é? I tabata duru e ora ei p'esnan ku sí ta para riba bèrdat apsoluto. pa aseptá esaki. Ok? So nan si a bisa no, nos si ta keda pará pa loke ta bèrdat. Wak awor. Pues, nos ta mirando e repetishon i tambe e yamada pa stòp e persekushon, esta e yamada pa e segundo edikto di Milan. Ok, nos ta mir'é akinanan, nos ta mir'é riba pantaya tambe kon e ta e ta splik'é den e notisiero. Te ta sali akinan, e ta e ta e ta bisa tambe, Christian must cooperate to help the persecuted church, Pope tells Patriarch. Bo a mir'é kon e mester yuda pa yuda, join huntu, ok, anto pa pa stop e iglesia persiguí. Ok, nos ta mir'é akinanan, mi ruman stimá, kon e kosnan aki ta sigui tuma lugá den nos tempu. Nos ta mir'é le, wak ta bisa den e kanal History Channel, nos tur konosé, e ta bisa The first documented case of the imperial king supervised persecution of the Christians in the Roman Empire begins with Nero. Nos ta kòrda Nero, nos ta tòchi den e kapítulo dos, si mi ta era, dos, si, kapítulo dos, nos ta tòch tambe kuantu kristian a muri bou di e emperador aki. El a gaña riba nan ku ta nan a pega e siudat na kandela i asina e por a pèrsiguí mata hopi kristian den su tla. Hopi hende muri, mi rumannan, pa nan fe. Pero tur ta wardando, manera Revelashon ta bisa, nan ta sklamando bou di e altar puntrando ki dia? E Señor ta di, Wanta un ratu. Right? Wanta un ratu. Te ora mi kaba di seya mi sirbidónan na nan frente. Wak awo. Dus hopi a muri. Ok? Anto kinan nos a sigui mira, Christians cannot be indifferent to migrants and fundamentalism. Ok, nos ta bai resa tur esei, pero nos ta bula esei i nos ta bai p'e parti na wak. Asina mi por yega un tiki mas leu. Ok, wak awor. Mi ta bula eseinan, te mi ta yega aki na wak. Lesando mi rumannan tur esaki, mi duna ruman djis un tiki historia pa nos por komprondé e asuntu aki. Ok, lesando esakinan nos ta mira ku e kapítulo tres di e buki aki e ta den nos kara, nos ta mir'el kon e ta kumpli den nos tempu. Ok, pero kiko mas e emperador Konstantino a hasi den e periodo di tempu aki den kapítulo tres? Wak. E ta bisa e emperador a trese e lei dominikal debí ku e edikto di Milan aki ta prepará e kaminda pa e lei dominikal. Ok? Pues si nos nos ta mirando e ripitishon kon esaki ta tuma lugá. Laga nos les'el, e ta riba pantaya, e ta bisa, In the earlier part of the fourth century, the Emperor Constantine issued a decree making Sunday a public festival throughout the Roman Empire. Skucha bon, He was urged to do this by the bishops of the church. A mira? Ke men di el a establesé e rei djadumingu komo un festival públiko durante a e e Imperio Romano aki. E ta bisao den Conflicto de los Siglos. Ok, wak awo, si ta na aña 321. Ok? Ok, wak awo. Pues, nos ta mira e poder di e bestia. Ok? Aki ta pusha e poder di e, ah, e, e, e emperador romano pa pusha e ley dominical, este e Sunday law, pues manera nos por a mira a sosode tambe den capítulo 3. Nos ta core cita aki, caminda ta bisa the noon of the papacy, ah, ta media nochi pa e mundu. Ok, laga nos wak e ora ei, mi no a pone e vers aki, sino, pero mi por les'el for di Scritura, Revelacion 3, vers 3. Nos ta bay wak e. Ok, hopi bunita. Ora nos wak Revelacion 13, versiculo 3, e ta bisa asina aki, I mi a mira un di su cabesnan como si fuera esaki a wordo herida pa muri, i su herida fatal a wordo curá. I henter e tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Oké. Dus, loke ta bai pasa ta, mi ruman stimá, e papado aki su herida ta bai wòrdu kurá. Dus, esei ta su mediodia, su mèrdia, ora ku e solo ta den su pik. Wak awor. Pues, ora ku e papado subi bèk na poder, e ora ei e mundu lo ta den skuridat di meianochi. Oké? Esta ora ku e lei dominikal wòrdu enforsá kompletamente pa medio di lei, pues aktualmente nos ta mirando esaki kon e papado ta krese den popularidat manera nos ta mir'é, ok, nos ta mir'é ta krese den popularidat, ta birando mas i mas konosí, ok, dor di no solamente katólikonan pero tambe otro religionnan, ok, nos ta mirando esei. Pues nos ta mirando e di dos i e di tres kapítulo di Conflicto de los Siglos kumpliendo den nos tempu. Awor, e di kuater, e waldensenan, di kual ta representá esnan awor ku ta den e tempu di persekushon, mester sigui hasi e obra pero di un forma no muchu visibel. Esta nan mester hasié den silensio pero ei mes tòg nan tin di evangelisá, ok, i prediká e palabra por medio di literatura, i tambe nan tabata biba den e serunan, i asina nos tambe den loke nos ta yama country living, i dje nan nos mester sali pa hasi e obra. Dus nos ta mirando, mi ruman stimanan, mi djis vris un ratu akinan, ku nos no tin tempu di pèrdè awòki. Kristiannan Adventista di Shete Dia mester ta hasiendo nan planesnan, of eigenlijk e plan eigenlijk mester ta ei kaba, pero ok, si nos no ta tin e plan, ta tempu pa hasi plan, pasobra wak, wak nos ta keda bira, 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 bira te ora ku nos yega den kurpa dje lei dominikal keda sali, e ora ei, no, e ora ei ta lat. Apesar ku Dios por habri un porta nèt den pitu pa bo, serka un famia ku tin tereno, serka un hende ku ya ta prepará kaba, pero no tin nada mas mihó, oke, ku fecha wòki bo ta hasiendo bo preparativonan. Ku Dios yuda nos kada un pa por hasi tur e preparashonnan nesesario aki pa nos tin nos bibienda aya den e e country living. Ok, den e platteland, den e lugánan ménos habitá ei. I nan nos tin ku stablesé nos propio kuminda, nos propio kosnan, asina ku nos no ta dependé dje e sistema pa biba, pasobra si nos tin ku dependé, nos sabi kon ferfelu e kos aki lo por bai ta pa nos. Ok, dus nos tin ku wak hopi bon, mi ruman stima, hopi bon den e tempu aki. Ok, dus e ora ei. Recap, Capítulo 3, promé ku nos bai terminá akinanan, ta e era di e skuridat spiritual ku ta representá e lei dominikal, e waldensenan ta representá ora ku nan ta den, ora nos ta den e lei dominikal, pero den kombinashon ku e platteland, e country living, pero tòg hasiendo evangelismo. Anto e ora nos ta mira tambe. Nos ta sigui den e capítulo di John Wyclef, Cual ta e strea di mainta? Esta e strea di mainta di e Reformacion. Scucha bon. Pues John Wyclef lo ta e tipo di persona, of tipo di personanan, cu ta biba den e tempo cu e ley dominical ya ta birando mas viral y cu lo haci e obra di protesta of duna e mensahe den un forma abierto. Pues meskos ku el a duna e hendenan e Beibel, nos ta kòrd'el, e Palabra di Dios, abiertamente, asina ami tambe i abo tambe tin ku biba, ku ta bai biba den e tempu ei ku e lei dominikal ta wòrdu enforsá. Pues, John Wycliffe no tabata traha den un forma undercover manera waldensenan, pero sino den un forma abierto. Pues, bo por mira awenochi un kontraste den e obra di kapítulo kuater i tambe den e obra hasí den e kapítulo sinku. Dus den nan forma di hasi e obra di evangelismo i tambe nos sa ku John Wycliffe a muri di un kousa natural, asina tambe lo sosodé ku algun hende. den e tempu ei. Ok? I ora nos sigui bai den e kapítulo seis di e buki aki, John Huss i Jerome kendenan ta para dilanti di estado i iglesia, di kual ta representá esnan ku lo mester para den e último tempunan dilanti di estado i iglesia, di kual lo wòrdu kondená pa muri. Pues manera John Huss i Jerome, ora ku nan a wòrdu sentensiá na morto i asina muri komo martir, asina algun hende tambe den e dianan aki, ya ku ora ku e lei dominikal wòrdu enforsá, tambe tin ku muri òf tambe, sorry, tambe lo wòrdu matá komo martir. Pero, awoki nos tin e kapítulo shete, Lutero su separashon for di Roma. Ok, Lutero ta sigui den e stapnan di John Wyclef i tambe Huss i Jerome ku tabata promé kuné i a pone i i a oponé i kondená den forma abierto e pikánan di Babilonia dor di pone su 95 tesisnan riba e porta di iglesia di kual e tabata pastoriá ayanan na Alemania. Pues su protesta tabata den forma abierto i no esei so, e tabata yama hende pa sali for di apostasia di Iglesia Romano Katóliko. Pues, Luther ta representá esnan ku ta den e periodo, manera Hermana White ta bisa, ku ora ku e lo eksponé e pikánan di Babilonia di un forma abierto, ok, ku tur hende por mira e pikánan di Babilonia. Ok, dus Martin Lutero no solamente el a eksponé e pikánan di Babilonia, pero tambe, skucha bon, tambe a yama hende pa separá for di Babilonia. Ok, anto e ta mustra nos awe ku no ta simplemente bisa kiko nan ta, pero tambe e yamada pa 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 hende bandoná e sistema korupto ei, sali for di dje kompletamente, no solamente físikamente, esta ku bo kurpa, esta ku bo, nan siña mi awor aki, miembresia, pero ku e par ku bo ku bo mente tambe tin ku sali for di e sistema ei. Oké? Dus, no esaki so solamente, pero nos a mira ku impakto di e mensahe di Lutero ora ku el a bai tur kaminda, den otro palabra el a bai viral den kristianismo, pero esaki lo no por a wòrdu hasi dor di un hende mortal, di un forma natural, sino Dios mes tabata obra atraves di Martin Lutero, asina ei, atraves di su Spiritu Santu, pa asina ei plama e mensahe aki, esta e gritu duru aki, tur pero tur kaminda. Bo wak. Nos ta bai drenta awor den e e minuutnan aki den un parti promé di e kapítulo ocho, ok? Nos ta bai drenta den dje, anto nos ta bai pone e ora ei e base pa kapítulo ocho, ok? Ya, nan e pone akinan. Awor, Luther, skucha bon, awe nochi, so mi ta djis dunando introdukshon di kapítulo ocho, Luther dilanti di Asamblea Imperial. Kaminda Luther awo ta para dilanti Iglesia i Estado di kual einan el a wòrdu kondená na morto. Pero di un forma sobrenatural Dios a preservá ku ku nada no a pas'é. Pues Lutero ta representá esnan ku durante e lei dominikal lo duna e gritu duru aki e mester para dilanti di e kortenan pa duna rason di nan fe i tambe di kual e dekreto di morto lo wòrdu pronunsiá kontra nan, pero kendenan Dios ta libra awo milagrosamente ku nada no ta pasa nan. Bo ta kòrda e 144 milnan? Ok, en kontraste ku John Huss i Jerome ku sí a muri komo martir, pero Martin Lutero a wòrdu preservá. Mira kon isto e e e e eskema profétiko aki ta kana un bia mas. Ok, Lutero awo ta representá tambe esnan ku lo risibí e último yobida pa duna e gritu duru aki i yama hende sali for di eror. Awor. Pa nos no lubidá e kapítulo unu, so mi no a touch mashá riba kapítulo unu, di kual ta representá e ora e pueblo profeso di awe tambe ku ta rechasá e profetanan, manera tambe nan a hasi ku Juan Boutista i tur e otronan promé kuné, i finalmente a yega asina leu te ku nan a mata Hesus mes tambe. Oke? Meskos awe den nos tempu, den e pueblo di Dios tambe tin un rechaso di e mensahe p'e tempu aki i e profeta último ku Dios a manda aki i Kristu a e e sentensia, lo a bisa, mesun ku ku di e tempu ei e sentensia wòrdu pronunsiá, asina e ta bai tuma lugá tambe. Kòrda bon, e sentensia den e tempu di Jerusalèm, sorry, den e kapítulo unu, tabata ku Jerusalèm lo wòrdu destruí, ku nun piedra lo no keda riba otro. I awe tambe Dios ta pronunsiá e mes e mesun kos. Oke? Pero, nos por mira e ora ei komo aplikashon pa nos awe, ku Dios a duna nos señal tras di señal tambe awe. Pero meskos ku e pueblo di pasado, kapítulo unu, nos ta mira e ta keda tòg, nan a keda tòg di un forma inkrédulo, asina awe tambe ta sosodé entre nos. Nos ta mira tur e señalnan, pero ta komo si fuera nos no ta mirando nada. Oke? I nos ta mira tambe hopi be kon lidernan ta rechasá testimonio di Hesus, ese spiritu di profesia, oke? Ku tur eseinan, dus inkredulidat den e pueblo di Dios. Oke, awor, den e parti promé, nos a nos a wak awor, mi a papia hopi di e tipo ku antitipo, kon e pasado ta konektá ku e presente i loke pasa ta ripití den nos tempu, oke. Pero nos ta bai wak awor kiko nos por saka afó for di e tiki tempu aki, for di e kapítulo ocho mes aki, oke, kon Dios ta bai mustra nos kiko tin ku sosodé. Laga nos wak riba e pantaya akinan. E ta bisa, The reformer did not, as many suppose, sorry, the Reformation did not, as many suppose, end with Luther. Ke esaki ta nifiká? Ku loke a pasa den e tempu ei, Dios a bisa e koi no a terminá. Ta hende a termin'é, ta e hòmber di piká a termin'é, pero nos mester kiko? Kontinuá ku e obra aki. Ta bisa, It is to be continued. Te ki tempu? To the close of this world's history. Ke men? Pa shelu, e Reforma Protestant no, e protesta no a terminá. Wak. Esei ta nifiká awe, mi ruman stimá, ku nos tin un obra nos dilanti pa hasi komo iglesia. Dus nos iglesia no por ta manera e ta aktualmente, práktikamente bo por bisa kasi kompleto na soño. Oke? Nos tin un mensahe i e mensahe ta e mensahe di protesta, e promé, e di dos i e di tres angel. Nos tin e mensahe tambe di reforma pro salú, kual tambe ta un mensahe di protesta kontra ken? Kontra farmakia, kontra medisina di e mundu, mustrando ku Dios tin su medisina natural, su forma di kura, plus su kosnan natural, ku e konfiansa den Dios, e e sanashon ta bini, dus e ta un protesta. Right? Anto p'esei komo pueblo di Dios no ku nos tin sali ku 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 bandera, ku bati bati kos, hasi bochincha, no no no, protestá den un forma di presentá e mensahe. Right? Laga Dios hasi e sobrá. Pero nos tin ku pre pre presentá e mensahe i esaki tin ku kontinuá te na serada di aprobashon. Kaya nos tin un obra pa hasi, mi ruman stimá. Dios no a yama nos pa stay quiet, pa keda drumí, pa gewoon laga e kos pasa bai i bai yega na final. No, no, no. Nos tin ku lansa e e e òf zona e trompèt i dun'é su zonido di e tempu aki. Ta bisa Luther had a great work to do in reflecting to others the light which God had permitted to shine upon him. Dus Luther tabata tin ku reflehá na otronan, menkó ku nos awe, e lus di kual Dios a permitié pa lusa eigenlijk riba dje. Yet he did not receive all the light, mire, which was to be given to the world. Lutero no a risibí henter e lus, e no ta tin tur e bèrdat. Pero pa bo mira, den e lokual ku Luther ta tin e ta fiel na dje i e ta salba tambe den e kuadro ei. Nos ku tin mas lus ku Luther, si nos no apseta e lus, biba e lus, nos no ta bai hale. Ok? Anto Luther mes ku tin ménos lus ku nos ta pasa bai, ta finalmente ora Hesus bini lo e resusit'é tambe. E ta bisa, From the time to this, new light has been continually, te ta bis'é, From that time to this, dus for di e tempu ei despues di Luther, pa nos tempu, lus nobo tabata kontinuamente bria riba e Skrituranan, and new truths, bèrdatnan nobo, have been constantly unfolding. Men Dios tabata saka bèrdatnan nobo. Kora bon, Martin Lutero no ta tin e e Sabat, por ehèmpel. Ok? E no ta tin e Reforma pro Salú, por ehèmpel. E no ta tin dirèkt e mensahe di tres angel, por ehèmpel. Anke si partinan la prediká den prinsipio, pero no keda tin e kla manera mester ta. E mensahe di e santuario plamá chiki chiki manera nos tin awe, e no ta tin e, si e ta tin partinan chikitu di dje. A mir'é? Dus ta p'esei e no ta tin henter e lus, pero awe mi ku bo si Dios a benshoná nos ku hopi lus. Wak awo. Lutero a wòrdu hibá dilanti di un korte kaminda el a para dilanti di iglesia i estado pa duna kuenta di su fe. Pues segun ke mester a para dilanti nan, a ken mas tambe mester a para dilanti di estado di iglesia, a estado ku iglesia, pa respondé enkuanto su relashon ku Dios. Ok, laga nos bai wak Mateo. Ok, mi no a logra pone tur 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 tèks den e PowerPoint, pero esei ta bon. Nos por bai wak den nos Beibel ei. Mateo capítulo 10, 16. Pasobra Lutero mester a para, pero nos ta bai wak ken mas mester a para dilanti di kortenan. Ok, Mateo 10. Nos wak rápidamente segun nos ta bai finalisá. Mateo 10, ami kue rápido aki, 16 te ku 21. E ta bisa. Mira, mi ta manda boso manera karné mamei di lobo, p'esei sea kouteloso manera kolebra i inosente manera palombra, wak, palomba, wak e ta bisa. Ma warda boso di hende, paso nan lo kiko? Entregá boso na konsilio i suta boso den nan snoanan. Oke, 18. Tambe boso lo wòrdu hibá dilanti di gobernantenan i reinan pa kousa, pa mi kousa, komo un testimonio pa nan i pa e paganonan. Ok? Ma ora nan entregá boso, no preokupá kon òf kiko boso lo papia, pasobra na e ora ei lo wòrdu duná na boso kiko boso mester papia, pasobra no ta boso ta papia, ma ta e spiritu di boso Tata ta papia den boso. Ok? I ruman lo entregá ruman, a, na morto, i un tata su yu, i yunan lo lanta kontra nan mayornan i hasi ku nan lo wòrdu matá. Ku otro palabra, mi rumannan, e tempu ei ta nos dilanti. Lukas 21, laga nos kohe rápidamente, ok, versíkulo 12. Ok, los loke Luther a pasa den, nos ta mirando ku nos tambe ta bai pasa den. Luther, un tipo, nos e antitipo. Lut, Hesus, e tipo. Martin Lutero e antitipo. Dus nos ta mira e paralelnan. Lukas 21, versíkulo 12 ta bisa asina aki. E ta bisa, Mi, ma promé ku tur e kosnan aki, a, nan lo tira man riba boso i lo persiguí boso, i entregá boso na e snoanan i e prizònnan, i lo hiba boso dilanti di reinan i gobernadónan, pa kousa di mi nòmber. Esaki lo ta un oportunidat pa boso duna testimonio, proponé den boso kurason pa no kiko? Pa no prepará padilanti kon boso lo defendé boso mes. Pasobra lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por resistí ni refutá. Kiko mas? Ma boso lo wòrdu persiguí asta dor di boso mayornan i rumannan i famianan i amigunan, i nan lo mata algun di boso, algun di boso, mire, algun martir. Versíkulo 17, I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber, 18, ma ni un drachi di kabei riba boso kabes lo no bai pèrdí. Dor di boso perseveransia boso lo gana boso alma. Ok, tremendo. Awor, laga mi laga mi bisa esaki segun ku nos ta bai kana yega na terminashon awe. Ok? So, eso nos ta djis pone e fundeshi di e kapítulo ocho, pero laga mi pone asina aki, wak. Tin hende ta bisa sí, pero nos no mester ta papiando awor aki di persekushon, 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 lei dominikal, Revelashon 13, persekushon, etcetera. Ok, nos tin papia otro kos. Ok? Anto awor, mi rumannan stimá, wak, bo mester prepará e hende pa kiko ta bin. Wak, laat mi duna un ehèmpel kiko mi ke men ke esei. Wak, por ehèmpel, laat bisa bo tin un yu muhé, eh? Bo tin un yu muhé, bo ta mama, bo ta tata, bo tin un yu muhé. Abo ku ta grandi konosé kaya. Ok? Kisas bo a pasa den sierto kosnan den bo bida. Bo sa kaba ki tin afó. Pero bo yu muhé ta bin inosente, ta wòrdu den su puberteit, en sa kiko tin afó, manera nan bisa un ko ya su vlinders in de buik, pero abo sa kaba kiko e ta. Dus ke abo di un hasi o? Sinta gewoon lag'é bai kai, òf bo tin ku prepará bo yu? Ah, bo tin ku bisa bis'é mi yu bin skucha mi kinan. Ok? Bo ta kuminsá dun'é algun instrukshon komo mayor. Ok? Bo ta kuminsá bis'é tene ki wak, dia bo tin un mucha hòmber, kòrda bon, papa ku mama ke sera konosí kuné. Ok? Anto kòrda bon, no kuenti mishimentu ke kosnan ainda, lag'é konai dikon, pasobra wak aki, wak ki ta pasa aki, tal i tal, tal i tal. Ok, anto bo ta dun'é algun instrukshon tambe riba e tereno di seksualidat p'e sa kiko e tin ku tene kuenta kuné. Dus bo ta bai na prepar'é aunke e momentu no a yega ainda, ok? Aunke nada no a pasa ainda, pero bo tin ku prepar'é. Right? Mesun kos bo tin un yu hòmber, bo ta bisa e tene aki, aunke bo sa ku bo yu no ta huma ainda, e no ta bebe ainda, pero bo tin ku kuminsá bisa e, ey, tene aki, e sigaria òf e droga, wak kiko ta su konsekuensianan, ok? Si bo kai den dje, wak ki ta pasa, etcetera. Dus, bo tin ku papia kos, bo no por laga hende kai den e kos kaba sin e. E por ta lat, e por ta fatal. Dus, mesun kos awe, e kapítulo 1 te ku 8 ta sali prepará nos pa loke ta bai bin. Kòrda bon, ta e buki yama E Gran Kontraversia, e Gran Konflikto, e ta prepará nos pa e último esenanan aki. Anto kaba nos ta bai drenta den santuario, nos ta bai drenta den tur e partinan ei, 18:44, etcetera, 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 pa nos kana yega na final di e buki, ok? Dus tur esakinan ta hor bij, nan ta den un pakete, mi ruman stimá. Mi ta splika esaki pasobra kisas mi a menshoná hopi en kuanto di persekushon i tin hende ta pensa ku kisas e koki lo bai over dje koi so. No, e koki ta inklué, men koki ta inkluí otro partinan di e buki tambe. Nan ta huntu, ta un pakete e asuntu aki ta. Ok? Mi ta spera ku esei ta duidelijk, pasobra segun nos ta avansá, nos ta bin haña mas kosnan den e buki Conflicto de los Siglos aki. Ok, nos ta bai rònt af e ora ei akinanan, mustrando e ora ei ku e kapítulo aki ta mustra nos ku meskos ku Luther a para dilanti di Estado ku Iglesia, asina tambe Kristu i nos awe, un bis djis aki, si Dios permití, tambe lo para pa nos fe dilanti di Iglesia i Estado, pues e ta bai bira un realidat pa nos tambe, meskos ku e tabata un realidat pa Kristu, realidat p'e apòstelnan, realidat tambe pa Martin Lutero, John Huss, John Wyclef, Jerome i esnan ku a sigui despues. Ok? Nos a wei nochi, mañan ku Dios ke, mañan djarason, nos lo kontinuá kaminda nos a keda. Akinan ke men mañan e kos ta bai bira ferfelu, segun ku nos ta bai penetrá mes mes den e kapítulo ocho aki, saka su djus pa nos por komprendé kiko Martin Lutero a hasi den e lapso final ei, oke, den e lapso final di su historia. Oke, nos ta bai mira na Buñapa ku Martin Lutero ta bira malu eigenlijk den su iglesia y finalmente despues e ta bin muri. Ok, e ta bin fayece. Y nos ta touch esey mañan cu Dios ke, si Dios duna forsa y bida. Ok, laga nos reza. Tata di amor, nos ta gradeci bo y ma bo danki, Tata, cu nos por a cover un parti di e capitulo shete y e introduccion di e capitulo ocho. Pero Señor, segun ku nos ta sigui habri esaki, laga ku nos mentenan por komprondé, Tata, ku simplemente loke Bo ke hasi no ta spanta nos, sino prepará nos pa konfia shen por shento riba Bo. Esei ta ko? Si Bo ke pa nos konfia den Abo so, pasobra Bo ta mustrando nos, Señor, ku nos no por resistí, nos no por para den nos mes, nos no tin e kurashi, nos no tin e forsa, nos ta sernan débil, Pero ku den bo nos tin tur kos, den bo nos tin fortalesa, manera e apòstel Pablo a bisa, ku tur kos nos por den Kristu, kende ta duna nos fortalesa. I tambe bo a bisa, Ken por separá nos for di e amor di di Kristu? Ni spada, ni hamber, ni persekushon, nada no por separá nos for di e amor di Kristu, kende a stima nos i a entregá su bida pa nos. O Tata Santu, laga nos keda kòrda e promesanan aki, palabranan di bo di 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 Skritura, pa fortalesé nos den kualke prueba ku nos por ta pasando aden. Si tin rumannan awe, Tata, ku tin nan luchanan, kisas na trabou, kisas ku yu, kisas den kualke ku famia òf ku ruman di iglesia, den kualke área ku por ta, ku abo por yuda nan i hasi nan keda kòrda ku mesun kos ku Kristu no a bringa bèk, Ora nan a skupiele, ora nan a batiele, pa nos tambe por tin e mesun karakter ei, e karakter ku lo bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Danki, o Dios, nos ta gradisí Bo, danki pa e studio djawe nochi, den e nòmber di Bo Yu stimá, Kristu Hesus. Amen i amen. Amen. Amen, amen. Danki, brother. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.